To nasze ja jest przeszkodą. Stanowisko naszego ja jest przeszkodą. Osoba albo brak osoby. Tutaj to jest bardzo proste. Kiedy stoję za osobą, na jakimś poziomie nie odczuwam pełnej swobody. Kiedy widzę stanowisko osoby, kiedy widzę stanowisko jakiegoś skrzywdzenia albo zajęcia opinii, to mogę też zobaczyć, z czego to wynika, ale tylko dlatego, że wycofałam się, widzę to z dystansu. Osoba nigdy nie ma dystansu. Nawet jak jest wielka, światła, mądra, współczująca, miła, nie ma dystansu, bo jest współczującą, miłą osobą. I się stara, bo wierzy, że taka powinna być. Bo na przykład świat jej powiedział, że taka powinna być, bo to jest dobre. Bo to jest dobre. Ale to jest znowu powiedziane przez społeczeństwo, że to jest dobre. My musimy zobaczyć jeszcze poza to, musimy zobaczyć wszystkie maski, które nakładamy. Nawet ta chęć dobra bywa fałszywa. To jest ciekawe, że bardzo wielu ludzi na przykład chce pomagać innym właśnie z tej idei, w którą gdzieś silnie uwierzyli, że to jest dobre i że tak trzeba. Natomiast nawet tą pomocą innym chcą tak naprawdę zasłużyć na miłość własną, której nie mają. Że tą miłością, którą się dostanie, wreszcie pokocham siebie. Więc nadal to jest niewolnictwo. Nadal zabiegamy o tą miłość naszym dobrem, naszą dobrą postawą zabiegamy o miłość. Więc jest to nadal szukanie miłości na zewnątrz. Jak coś dobrego zrobię, to może wreszcie sama siebie zobaczę w dobrym świetle. A my nie musimy. To podstawowe nasze dobro, podstawowe dobro naszej natury już tu jest. Niezależnie od tego, co się dzieje. Niezależnie od tego, co się dzieje na świecie, to mamy dostęp do tego podstawowego dobra. Niezależnie od tego, jak nasz organizm reaguje, to naszą istotą jest to podstawowe dobro. Czy zabiera zdanie w taką stronę, czy zabiera zdanie w inną stronę. My się wszyscy spotykamy w tym samym miejscu, poza zdaniem. Dlatego mówi się, że tymi dobrymi chęciami naprawdę czasem jest piekło wyblokowane, jeśli to są dobre chęci osobowe, wynikające tak naprawdę z rany, którą mamy. Ale też nie mówię tego, żeby ktokolwiek się za to oceniał, ponieważ niesamowite i szalone są pokłady naszego braku miłości własnej. Braku przyjmowania tego, co jest. Pokłady tego są ogromne. I nasz umysł sprawnie skrywa się w najróżniejszych miejscach. Za różną prawdą się skrywa. Na pewno mieliście takie doświadczenia wielokrotnie, że czasem stała się rzecz straszna, bardzo trudna rzecz.
a po jakimś czasie okazało się, że przyniosła przepiękne owoce. Przyszło na nie czekać, ale przyniosła. A czasem zdarzyło się coś, co wyglądało na fantastyczne, a po chwili okazało się trudne. Stąd nie nam oceniać. Poczujcie tą część nas ponad podziałami, ponad określeniami, ponad racją. A jednocześnie w wolności, ponad racją, ale jednocześnie w wolności, by mogło się wydarzać to, co się dzieje. By mogło się wydarzać to, co już się dzieje. Więc to jest troszeczkę tak, jak puścić w tej chwili wolno swój umysł. Puśćcie go. Naprawdę. Uwolnijcie swój umysł też. Niech robi, co chce w tym momencie. Nie każcie mu iść w jakieś miejsce. Nie mówcie sobie, co jest dobre, a co złe. Ani nikomu. Dajmy sobie chwilę takiej wolności. I w tej wolności możecie zauważyć, że naprawdę naszym jedynym doświadczeniem nie są nasze myśli, i nasze stanowiska, i nasze emocje. To nie jest jedyne doświadczenie. One się artykułują wtedy mocno, kiedy w nie wierzymy. Albo kiedy chcemy ich uniknąć, chcemy je wypierać, to wtedy walczą o swoje życie jeszcze głośniej, kiedy chcemy je wypierać. Wszelkie wyparte części nas samych biorą odwet w postaci myśli i emocji, które nas nachodzą. Więc teraz dajmy sobie chwilę wolności, nie wypierania niczego. Nie musimy być jak w szkole, na baczność wszyscy. I nie musimy też kurczowo trzymać się swoich racji. Możemy rozluźnić to trochę. I dopiero kiedy puszczamy i pozwalamy takie rozluźnienie, pozwalamy na nie, to dopiero wtedy są warunki w ogóle, żeby móc rozmawiać o czymś głębiej. Dopiero wtedy są warunki, gdy możemy robić badanie siebie, kiedy możemy zaglądać do naszej istoty, do naszego źródła. Bo inaczej bardzo trudno będzie. Bo inaczej będziemy właśnie próbować to robić z sobą. Podczas gdy, kochani, my tu siebie badamy. Nie można siebie zbadać sobą. Musimy wyjść z siebie, by zbadać siebie. Musimy wyjść poza te wszystkie osobowe schematy, by je zobaczyć, a nie swoją preferencją, swoim przywiązaniem, czy swoją chęcią, czy swoją moralnością badać. Swoim zdaniem też. My badamy to zdanie, a nie badamy naszym zdaniem.
W to miejsce niewiele ludzi tak naprawdę trafia. Miejsce satsangu, tak jak teraz tutaj siedzimy, niewielu ludzi trafia na to. Niewiele ludzi chce w ten sposób spojrzeć, bo to wymaga ogromnej odwagi. Ogromnej odwagi wyjścia poza te schabowe schematy i racje, i prawdy. Natomiast każdy z nas tutaj jest w stanie to zrobić, wyjść poza siebie, nawet nie ruszając się z krzesła. Każdy z nas jest w stanie zrezygnować z siebie na poczet tego badania, prawdy tak naprawdę, odkrywania czegoś więcej, głębiej o sobie. Nie ma większej wolności, jak wolność od samego siebie.